عسلامة يا عبد الرحمن. اليوم باش نقراو كتاب الفرنسي septième année module d'apprentissage numéro 1 lecture numéro 1 مازلنا في lecture page 40 hein. Francesca Simon est une femme écrivain contemporaine هذه كاتبة معناها معاصرة d'expression anglaise معناها تكتب بالانجلي. Elle a écrit Anatole est prêt à tout. Anatole a toujours le dernier mot et quand Anatole s'en mêle. Écrit destiné à la jeunesse. À table. À table. إلى الطاولة للغداء. Anatole est un enfant difficile, طفل صعب الميراث et turbulent. Son frère, petit ange, très sage, خوه الصغير مليك على حاله ومعناها عاقل. Un jour, pourtant, la famille في نهار من أيام la famille se mit à table. العائلة تحلقت حول المائدة. Il y avait au menu des spaghettis. في الأكل فما في الفطور فما السباغيتي المقارونة et des boulettes de viande وكعابر متاع viande accompagnées de petits pois et de carottes. معها الجلوبين والسفنارية. Au lieu de manger avec ses doigts, Anatole utilisa sa fourchette. فهو ياكل بصوابعه. Anatole استعمل الفرشاة. utilisa sa fourchette, son couteau والسكين نتاعو. Son couteau et sa cuillère والملعقة نتاعو. Il ne lança pas de petits pois à petit ange. ما يعطيش مسكين انظر كيفاش يرمي في البوا. شفتوا يرمي فيه على وجه صاحبه. Ne mâcha pas ses boulettes de viande, la bouche ouverte et resta bien droit sur sa chaise. قعد رايد ما يرميش على صاحبه البوا ومعناها مهذب. Anatole, tiens-toi droit, ordonna papa. بو قال له اقعد مستوي امره. Mais je me tiens droit. لكني قال له أنا راني مستقيم. répliqua Anatole. Papa leva les yeux et déclara surpris. C'est vrai, حقيقة؟ عمل له هكا حقيقة؟ Petit ange n'arrivait pas à avaler. ما نجمش يبلع. Il se demandait pourquoi Anatole ne le bombardait pas de petits pois. Tout doucement, il en prit un dans sa main, puis, profitant d'un moment où personne ne regardait de son côté, il expédia le petit pois sur Anatole. يا عبد الرحمن رد بالك. ما بدا هو ما ياكلش في البوا ويحط على جنب. يا اخي شد ما في قدي حتى واحد. هو شد عمل لك رميه على اناتول. ايه في اناتول قال له اي مش باهي. رد بالك يا عبد الرحمن. كنت تبعث البوا هكاكا راهي تجي في العين ولا تجي في الاذن. راهي تأذي الانسان. راهي ترد الانسان لا يرى. لا نفعل مثل هذه الاشياء او نلعب الالعاب الخطيره. حتى في اللعب للعيد لا نشتري لعب فيها تحتوي على قطع صغيرة هي تؤذي العين وتؤذي الأنف وتؤذي الأذن. خطرة على الطفولة.
Anatole ne commence pas, s'écrit pas, papa. Anatole قال له ما تبداش توا قاعد رايد furieux متغشش. Anatole prit une grosse poignée de petits pois. خذا معناها grosse poignée هكا من petits pois dans son assiette وحطها في الصحفة نتاعو son assiette. Mais il se rappela لكن تذكر qu'il allait décider d'être parfait et s'arrêta net. وتذكر اللي هو لازم يكون parfait أحسن واحد معناها وبطل على الفعل هذا. Petit ange guettait petit ange الآخر اسمه الملك الصغير guettait sa réaction avec un sourire en coin. Un sourire en coin معناها على جنب. Contrairement à son attente, aucun petit pois n'atterrit sur son front. حتى pois ما جات على الفرون تاعو على جبينه. Petit ange n'y comprenait plus rien, ما فهم شيء. Pourquoi Anatole ne lui donnait-il pas de coups de pied sous la table? علاش Anatole ما عطاوش ضربة على بساقين تحت المائدة comme il en avait l'habitude كيما العادة. Lentement, il avança sa jambe et asséna un coup dans les tibas de son frère. Oui, hurla Anatole. Anatole مسكين وكي شافوا ما ضربوش كيما العادة بثقيل مشى قرب له ساقه هو وضربه. يا أخي مسكين أناتول تألم. Anatole, ça suffit. Hurla Anatole. Ça suffit, ordonna papa. قال له يكفي Anatole. François. Anatole est prêt à tout. Hachette 2002. Bombarder quelqu'un de petits pois, les lancer sur lui. Bombarder معناه يقبل عليه في الpois petit pois معناه يرمي عليه. Expédier, envoyer, lancer. Expédier يرسل ولا يرمي. Guetter يتربص. Surveiller معناها يعس avec attention. Épier observer ولا يلاحظ. Asséner un coup, donner un coup, donner un يعطي ضرب violent ou épier appliquer et bien appliquer. الحمد لله. Je lis à haute voix. كان نزرب ياسر يا عبد الرحمن بسرعة باش حتى أربح الوقت. Lis le passage allant de Petit ange n'arrivait pas à sur Anatole. عاود أقرأ الباساج من الجملة الأولى حتى الجملة الثانية. Articulant bien les mots qui contiennent les sons en, on, an, an et en, en. Je découvre le texte. Quels sont les personnages présents dans cette scène? Où se passe l'action? فين تجرى l'action هذه؟ وشكون الشخصيات اللي في السين هذه؟ Au cours de ce repas, comment Anatole se conduit-il? كيفاش تصرف أناتول في هالفطور هذا؟ J'approfondis ma lecture. Qu'est-ce qu'Anatole avait l'habitude de faire à table? اش كان يعمل فوق المائدة؟ حاول كذا هي سبعة. Qu'est-ce qu'Anatole avait l'habitude de faire à table? ماذا معتاد أن يفعل على المائدة؟ Pour répondre à cette question, تجيب على هذا السؤال, tu dois surmonter quelques difficultés. يلزمك تتحمل القليل من الصعاب.
En voici un exemple. مثلا, au lieu de manger avec ses doigts, Anatole utilisa sa fourchette, son couteau. قبل ما يستعمل يجي في الأكل هو استعمل الفرشاة والسكين والملعقة. Cela veut dire qu'Anatole a l'habitude de manger avec les doigts. معنى ذلك أن أناتول متعود أن يأكل بالأصابع. Qu'est-ce qui, dans les phrases qui suivent, indique ce que cet enfant faisait d'habitude. ما هي الجمل اللي تظهر ماذا كان الطفل معتاد أن يفعله في وقت الفطور. Anatole, tiens-toi droit, ordonna papa. Anatole, كن مستقيم. أمره أبيه. Mais je me tiens droit, لكني أنا مستقيم. Répliqua Anatole. Papa leva les yeux et déclara surpris. بابا معناها أبي رفع العينين وقال في تعجب. C'est vrai, حقيقة, petit ange, n'y prenez plus rien, petit ange, لا تأخذ شيء. Pourquoi Anatole ne lui donnait-il pas? لماذا أناتول لا يعطيه شيئا? De coups de pied sous la table, من ضربات بالقدم تحت الطاولة, comme ils l'en avaient l'habitude, مثل العادة, ما عادش يضربوا مثل العادة تحت المائدة. Petit ange, يمكن على خاطر أبيه يراقبه, الأب يراقبه. Petit ange n'y comprenait plus rien. Pourquoi Anatole ne lui donnait-il pas de coups de pied sous la table comme il n'en avait l'habitude? Une fois le travail fait, rédige ta réponse. وقت اللي توفى العمل نتاعك دون الإجابة. Ce jour-là, pourquoi Anatole a-t-il changé de comportement? لماذا في ذاك اليوم أناتول بدل طبعه؟ Le père remarque-t-il ce changement? هل الأب لاحظ تبديل الطبع؟ L'un des membres de la famille constate le changement. هناك واحد من العائلة تفطن إلى تبدل طباع الطفل. mais ne comprend pas, لكن لم يفهم. Qui est-ce? من هو؟ Que fait-il alors? وماذا فعل؟ انتقم منه مسكين. والاخر عمل روحه عاقل والاخر يعمل كيما متعود ويزيدوا معناها يحب يخليه يولي هايج ويضرب وكل. والاخر تمسك اعصابه برافو عليه. تمسك اعصابه. J'apprécie le texte. Complète l'énoncé suivant. Ce qui m'amuse dans ce texte, c'est أنا برافو عليه على اللي يتمسك أعصابه. أنا لكن مش برافو على ليس حسن على اللي رمى معناها الأكل على عينين وشعر. لا يجوز. Je m'évalue. J'ai compris le texte. J'ai compris les questions. J'ai apprécié le texte. Oui, plutôt oui, يمكن نعم. Plutôt non, يمكن لا. ou non. ولا لا. انت تحط العلامة هذيك باش تفهم أنيستك ما الأمر. J'écris à mon tour. Au cours d'un repas en famille, tu assistes في فطور مع العائلة تحضر à une scène, tu assistes à une scène drôle في حاجة معناها عجيبة. exemple مثلا quelqu'un qui mange avec les doigts. مثلا إنسان ياكل بالأصابع نتاعو. به شنو آخر؟
ستيك ديفيسيل ا ديكوبي. ابسط حاجه معناها انت تبدا تقص وما يتقصش معك الاكل ستيك به هوكي تناس كي اخيب شيء du sel au lieu du sucre. يحطوا السكر عوضا عن الملح او العكس. Raconte ce qui se passe en utilisant des expressions comme au lieu de عوضا عن s'arrêter net فجأة انقطع عن الفعل ذلك éclater de rire معناها انطلق في الضحك à fond. Remets ces actions dans l'ordre. J'enrichis mon vocabulaire. Remets ces actions dans l'ordre. Débarrasser la table. Passer. معناها حطهم منظمين les expressions هالمعاني هذم. Débarrasser la table. Passer. Se mettre à table. Mettre le couvert. حط الكوفير الصحن وكل. Servir le dîner. أطال معناها مد الأكل. Au moment de mettre le couvert, في وقت اللي هو مد الأكل, ta sœur a glissé des doigts inattendus, حطت الأصابع في معناها فجأة في الأكل متاعك. retrouve-les. La nappe, la salière, اللي تحط السل الملح. Le mixeur اللي خلط les fourchettes la casserole الكسرونة الوعاء les serviettes المنديل les couteaux السكين les cuillères الملاعق le presse-orange العصارة la poivrière اللي تحط الفلفل الأكحل les assiettes الصحفة الوعاء الإناء les verres الكيسان الكأس. Dis si c'est à faire ou à ne pas faire à table. شو قول اللي تعمل على الطاولة أو لا يفعل معناها. Se tenir droit يتعمل على الطاولة ولا صحيح. Manger avec les doigts تنجم وبعد تعمل هكا لا. avec les doigts. Mâcher la bouche ouverte. تبتكع هكا. non لا. تمشي ان شاء الله ما نوقفش في اللقطه هذيك. انا راني نفهمه في الحركات اللي غير مشروعه وقت الاكل. ماشي مش معناها تجي تالي ولو يقولوا هذه شبيه تعمل هكا. mâcher la bouche ouverte. parler la bouche pleine. معناها تاكل وانتي وتتكلم هكاك الاكل يتيش على وجه الرفيق او الصديق او الاخ. parler la bouche pleine. manger sans faire de bruit. تاكل من دون حس معناها بصمت هكا. تاكل بالفرشيطه ومنظر. module d'apprentissage 1 en famille. Lecture. Lodèque et Covin ont lancé ensemble la scène. Ont lancé ensemble la scène Cédric. Le succès de leurs livres est tel qu'ils sont adaptés en bande dessinée et en dessin animé. عملوا السين هذه اللقطات هذم في الكتاب نتاعهم وكانوا معناها ناجحين في لي بون ديسيني نتاعهم معناها الصور متحركه نتاعها. به سكيت بيرد هذه شفتها هذه باج 43. به Cédric est un petit garçon qui veut. Cédric est un petit garçon
B. Attends. Oui, non. Cédric est un petit garçon qui veut avoir un skateboard. B. Non Cédric ليه قتلو ما تاخذهاش هذيك كيما الزحليقه كيما انت تروتينات اللي كانت عندك تشبه لها ولا الحذاء اللي بالعجالي. Non Cédric. Mais maman, n'insiste pas. Ton père ne veut pas. قتلو بوك ما يحبش. Tu le connais وانت تعرفه. Quand il a dit non, c'est non. وقت اللي يقول لا لا أبوك. Justement, c'était bien pour ça que j'étais venue lui parler. لأجل ذلك جئت لأكلمه à maman لأكلم أمي pour qu'elle essaie de la convaincre حتى نحاول أني نقنعها mais rien à faire لكن بدون جدوى. Alors je suis allée me traîner jusqu'à la salle à manger. À la manger. Je me suis approchée. شفت قاعدة تشوف فيها. أحسن هكا. باهية. قاعدة تشوف فيها اللقطة. أيوة. يمكن ندور الكتاب أنت تنجم تشوف الباقي. باهية. Nancy B, essaie, oui, mais rien à faire. Alors, je suis allée me traîner jusqu'à la salle à manger. Salle à manger. Je me suis approchée de la fenêtre. J'ai soulevé au bout de rideau et j'ai regardé tristement tous ces enfants heureux qui passaient sur le trottoir et j'ai regardé tristement tous ces enfants heureux qui passaient sur le trottoir devant la maison sur des skateboards rapides comme l'éclair. قاعد ينظر بحزن لأصدقائه اللي عندهم سكيت بورد هذه ويلعبوا بها فرحانين heureux وعلى التروتوار مش على الطريق لأنه خطر وليه حتى على التروتوار خطر لازم في أماكن مثل استاد مثلا هكا الملعب ويكون معناها مكيس باش مهيئ لهذه الألعاب لكن لا نلعب بها على الرصيف فهي لعب مخطرة وهناك السيارات معناها وسائل النقل الخطيرة في الطريق وهذا خطر بالنسبة للطفولة سواء سكيت بورد أو الكرة أو لعب الكرة لابد من أماكن مخصصة لهذه الرياضات ولابد لباس واقي لهذه الرياضات كما الكاسك لحماية اليدين والساقين لابد من لباس معين لحماية الأطفال من الكدمات. Derrière moi, au bout d'un moment, j'ai entendu Pépé tout sauter. Quelque chose ne va pas, gamin. هل هناك أمر بيبي جران بير متاعو جدو قال له فما حاجة مش عجبتك يشوفو حزين. Je veux un skateboard قال له نحب un skateboard. Tous mes copains en ont et pas moi. كل أصدقائي عندهم وأنا ما عنديش. C'est pour ça que tu fais cette tête. لأجل ذلك أنت عملت من الحزن هذاك على وجهك. C'est-il exclamé. تعجب. De la cuisine, maman a ajouté. من المطبخ أمه قالت. Ton père dit que c'est cher et dangereux. الأب قالت له بوك قال لي هي غالية ياسر وخطيرة. Tu le sais très bien. وأنت تعرف جيدا. C'était totalement absurde. Je me suis tournée vers la cuisine et j'ai crié. C'est pas du tout vrai. ما صدقش قال لي هذا ليس حقيقي. فهمت. Pépé a semblé impressionné par la colère qu'il avait sentie dans ma voix. عمل روحه الجد باش يهدي جو عمل روحه زعما اهتم بالطفل عمل له هكا معناها اي بالحق زعما كي يطاوعوا شويه قليلا. Il m'a interrogé لكن بعد فيما بعد سأله
au fait au fait سي كوا ما هذه سا شنية هذه تسأل عنها إن سكوليت بورد كيف طريقته قال له سكوليت بورد معناها يحب يقول له اللي هي خطيرة تنجم ترد الإنسان سكوليت معناها ينجم اللطف بعد الشر حادث ولا أي حاجة خطيرة معناها ترد سكوليت وانت يفهم سكوليت معناها هيكل عظمي بعد البلا علينا فهمتش والا معناها باش يحب يفهموا باي طريقه اللي من اسمها على جسمها انها خطيره اذا كان ما تكونش في الملاعب الرياضيه وبلباس واقي بالكاسك كما قلنا واللباس الواقي في ملاعب مخصصه لهذه الرياضه. سكوليت je l'ai regardé comme s'il tombait de la lune. وهنا الطفل باش يضحك باش ينتبه هكا شو اللي يضحك معناها باش يتقبلها المعلومه توا بالضحك. une planche à roulettes une planche à roulettes قالوا بلانش زاد تكمل بلانش بعد البلا علينا زاد هو راهو يحب يفسر له اما لك التفسير هذاك يحب يقنع القارئ اللي هي بلانش لطف معناها كيما نقولوا احنا لوحه هو كله لوحه معناها كل موت يبدا لوحه بعد البلا ولا سكوليت زاد الموت بعد البلا. انا لا انقد هذه الرياضه لكن لابد المختصين معك معلمين ولابد انك تلبس اللباس الواقي وتكون في الاماكن المخصصه لهذه الرياضه مش في تخيل تقفز بك السكيت بورد معناها على التروتوار وفوق الكراهب ما هذا الجنون هو انتحار اكثر منه رياضه. سي كوا زاد حتى التفسير معناها بلانش غوليت il a eu l'air surpris عمل هكا بلانش غوليت ما هذا معناها اللوحه سي تو ben oui نعم. alors il s'est levé les sourcils français et il s'est dirigé droit vers la porte ومشي ديريكت للباب. maman qui arrivait au même moment جات في نفس الوقت avec sa planche à repasser lui a demandé معها اللوحة للكوي زاد كلمة الكوي بعد البلا علينا بابا où vas-tu comme ça. هنا الطريقة أنه يفسر لك يكتب لك النص اللي يحب يوحي للقارئ الطفل أن اللعبة ديك خطيرة أنها تسلخ الجلدة معناها الكويين هو جايب لك زعما هي تحدد لكن بطريقة غير مباشرة ما وراء الكلمات يوحي لك اللي هي كي تسقط تتكسر العظام نتاع العبد ولا تنجم تقتله والا تسلخه يتحك يولي الجلدة نتاعو تتحرق كالكوية فهمتش. ذكي جدا الكاتب خاطر في بعض الأحيان الطفل ما يفهمكش بالأمر أما بحاجات غير مباشرة ومضحكة ومقنعة تدريجيا يتقبلها. Ben oui, alors il s'est levé, les sourcils français, et il s'est dirigé droit vers la porte. Maman, qui arrivait au même moment avec sa planche à repasser, lui a demandé « Papa, où vas-tu comme ça? Où aïna tadhab ?» Sans se retourner, il a fait dans l'atelier, l'atelier وين يصنع. Je vais bricoler un peu. باش يصنع يمكن باش يصنع له planche. Rouler jeunesse. Hachette, bibliothèque Rose 2002. Lodec et Covin. J'écris à mon tour. Au cours d'un repas en famille, tu assistes à une scène drôle. Exemple, quelqu'un qui mange avec les doigts. Steak difficile à découper. Hachette. شنو؟ non عاودت قريتها من الجديد. لا هنا نكمل هذه. page 44 به. Convaincre يقنع. Faire partager un point de vue. يتقسم البوان دو وجهة النظر. Faire la tête معناها montrer qu'on n'est pas content
بودي معناها هكا يتغشش. absurde qui n'a pas de sens بدون معنى. impressionné fortement étonné معناها يتعجب ينجذب للحاجة. je lis à haute voix, je lis attentivement les 3 premières répliques. نقرأ بكل انتباه أول 3 répliques. Je m'exerce à prononcer correctement les mots contenant les sens et بالاكسون هكا و بالاكسون العكس بالاكسون العكس. J'adapte le volume de ma voix à la situation de la mère et de l'enfant. نبدل الفوليوم نتاع صوتي من الأم إلى الطفل. Je joue la scène avec l'un de mes camarades. نلعب هاللقطة هذه مع واحد من نمثلها مع واحد من أصدقائي. Je fais de mon mieux. نحاول نفعل ما أقدر. Pour donner du sens à ces propos. باش نعطي معنى للتمثيلية هذه. J'écris à mon tour. Le grand-père se dirige vers l'atelier. Cédric le suit sans se montrer. Il raconte ce qu'il voit, imagine ce qu'il dit. يقص ما يراه ويتخيل اللي يراه اللي يقوله. Pour continuer le récit باش يكمل القصة. Utilise les expressions suivantes. Donner des coups de marteau معناها يضرب بالمطرقة. Fait un cadeau يعمل هدية. Faire plaisir معناها يبسطوا يردوا منبسط معناها مبسوط. Chercher des clous et des roues. تلوجوا معناها يلوج على المسامر العجالي هذوكم العجلة الصغيرة. Couper une planche ويقص في اللوحة البلانش. Je découvre le texte. Qu'est-ce qu'un skateboard? ما هو skateboard? Pourquoi Cédric tient-il en avoir un? لماذا يلسيس معناها يشد في أنه يحب واحدة؟ هنا باش يوريها لك زاده باش يفسرها لك في نفس الوقت كيفاش تصنع. ليس كيف تركب لكن كيف تصنع أيضا. quelle est la réponse des parents? شنو الإجابة نتاع الأولياء؟ J'approfondis ma lecture. Pourquoi les parents refusent-ils d'acheter l'objet désiré? علاش يرفضوا شراء هذا الشيء؟ Quel sentiment l'enfant éprouve-t-il alors? شنو حس الطفل؟ Que fait le grand-père dans un premier temps? شعمل le grand-père الجد في أول القصة. D'après toi, pourquoi se dirige-t-il vers l'atelier? حسب رأيك لماذا ذهب للمصنع الصغير اللي عنده في الدار؟ J'apprends le texte. Ce que je trouve intéressant dans ce texte, c'est اللي حاجة معناها intéressante يهتم بها الإنسان هي le souci des parents de protéger leurs enfants. معناها اهتمام الأولياء في أنهم يحميوا الطفل متاعهم. Que le grand-père est proche de son petit-fils. الجد معناها صديق الحفيد. Autre réponse أو إجابة أخرى. J'enrichis mon vocabulaire. Connaître, savoir. يعرف complète les phrases suivantes par l'un de ces deux verbes. كمل من les deux verbes. Tu as une belle planche à roulettes. Tu وانت صرفوا verbe savoir ولا connaître. وهنا زاد الجملة تزيد فيها وبعد قال لك tu ce monsieur tu معناها tu أنت que الشخص هذا que أنت صرف وحدك. tu de lui تعرف عليه. les hubières que les pays هنا تصرف الفيرب que les paysans sont pauvres. Il leur propose
de l'argent à échanger de leur enfant. Relève dans le texte les phrases qui contiennent l'un de ces deux verbes. Peut-on les remplacer l'un par l'autre? Pourquoi؟ خذ من النص معنى الكلام اللي الفيرب الفعل نتاع كونيتر وسافوار اللي موجود في النص واللي مصرف بطرق معينه وحاول كيفاش تتعود انك تحفظ انك تصرف الفعل هذاك كونيتر وسافوار وتحفظه من راسك. Peut-on les remplacer l'un par l'autre؟ مجموش نعوضوهم واحد بالاخر. Pourquoi؟ لماذا؟ هنا page 45 point grammaire les verbes pronominaux module 1 مازال en module 1 lecture module 1 مازال module 1 اش نعملو تو 45 اش قرينا احنا بدينا زوز نصوص بون غرامير نكملو الغرامير page واحدة هي ان شاء الله ما يقصش علينا. Point grammaire les verbes pronominaux. J'observe un jour Anatole se mit à réfléchir قعد يخمم et se mit un verbe se mit à la fin il et si je devenais parfait moi aussi كي نكون انا الطفل المثالي je me demande أتساءل bien ce qui se passerait ماذا سيجرى في المستقبل passerait à la fin AIT. Quand Anatole se leva وقت اللي قام leva le lendemain matin في الغد il ne réveilla pas son frère ما قايمش خوه en lui versant de l'eau sur la tête كيما العادة ما صبش عليه الكاس ماء وراقد باش يفيقوا. Et petit ange ne hurla pas وما قامش يصيح خوه صغير. Au coup leurs parents dormirent plus tard que d'habitude et Anatole et Petit Ange furent en retard pour l'école. تو هو يحكي على غدوة أما كانوا في الباسي فهمتش؟ باهي هنا Francesca, Simon, Anatole est prêt à tout. Anatole veut être bien élevé comme son frère Petit Ange. يحب يولي متربي كيما خوه Petit Ange. Ce qu'il fait le lendemain le montre-t-il. ماذا سيفعل ماذا فعل غدا في الغد وهل يظهر ذلك؟ Observe bien les verbes écrits en gras. De quoi sont-ils composés? لاحظ الكلمات اللي مكتوبين غامقين en gras وفي أي كيف تم تصريفها. باهي Anatole veut être bien هنا je m'exerce. Je complète les énoncés selon le modèle. Je me lave le visage. Je me brosse les dents. هنا أنت تكمل je me ولي أنا تو قلتها لك في الجملة الأولى أما أنت في الثانية أنت مش باش نقول لك في الثانية. Coiffe, cheveux, coupe, ongle. معناها je me فهمتش انت بعد كمل. Ma grand-mère se lève et fait chauffer le café dans la marmite. À 7h30 قامت الجدة وسخنت القهوة في الكاسرونة المرميت. À 7h في 7 صباحا et demi ونص je me débarbouille je tire mes sabots يمسح السابو نتاعو je me lave les mains يغسل يديه je m'habille يلبس tous les matins à la même heure avec la même vitesse كل يوم في نفس الوقت وبنفس السرعة d'après Charles Pégaille réécrit le texte en faisant parler la grand-mère. عاود اكتب التكست وخلي الغرامير هي اللي تتكلم تولي تقول جو me lève et je فهمتش هي تولي تتكلم ما عادش الاخر يحكي عليها.
réécrit le texte en faisant parler la grand-mère. Elle dira ce qu'elle fait et ce qu'elle fait son petit-fils, ce que fait son petit-fils. Je recopie les phrases suivantes et je complète avec le prénom réfléchi qui convient. Je recopie et je complète avec le prénom réfléchi qui convient. Je me rends chez grand-mère pour les vacances. Le verbe pronominal. Pour les vacances. Les cousins se sont rencontrés à Noël. En été, les repas prennent sur la terrasse. Mes cousins et moi, nous sommes bien assumés, bien amusés chez grand-mère. Souviens de ce week-end à la campagne. Ce jour-là, la pluie est mise à tomber et nous sommes contentés de manger et de regarder la télé. J'écris un paragraphe j'écris un paragraphe pour raconter ce que je fais après l'école. J'utilise des verbes parmi les suivants. نستعمل الأفعال من هذه الأخيرة. S'amuser, يترفه ويتفرهد. Se détendre, يرتاح. Se distraire, يتفرهد زاد. Se reposer, يرتاح. Je raconte en quelques lignes أقص في أسطر قليلة ce que mon frère et moi faisons pour nous réconcilier. ماذا فعلت أنا وأخي حتى أصبحنا أصدقاء من جديد. Après تصالحنا. Une dispute بعد العرك بينك وبين أخيك. J'utilise des verbes comme s'embrasser. نستعمل كلمات كيما يقبلوا بعضهم. Se pardonner. يسامحوا بعضهم. S'expliquer. يفسروا لبعضهم. Se promettre de. يوعدوا بعضهم باش ما يعاودوش. s'entendre pour ويتفاهموا لأجل شيء أمر هكا. Je me lave les mains. Je me nous وتعاود nous أخرى هيك ما تنساش هيك les verbes pronominaux. Tu te vous فهمتش تجي قبل الفعل ما vous تزيد vous أخرى. Les verbes pronominaux se conjuguent avec deux pronoms de la même personne. Zouz pronom de la même personne. Qui m'a vous, non. B. Un pronom sujet plus un pronom réfléchi. نتاع التفكير. واحد للسوجي للشخصية نفسها وواحد للتفكير. réfléchi. Tu te réveilles. Tu ou te تزيد réveille. B. réveille-toi. معناها قوم. vous vous ennuyez. انتي تفد. vous ennuyez. amusez-vous. باش معناها كيما كيكا. il à la fin s. elle ou elle à la fin s. ce. B. معناها نوراك التو كيفاش تعملها والإيل وإل بالسو والفو والنون تزيدها نفسها معناها فو نونو. ب. À l'impératif, les pronoms réfléchis changent de place et parfois de forme. يتبدلوا في المكان وساعات تتبدل الطريقة كلها معناها.
Anatole ne se moque pas de petit ange. ما يستهزأش بالبتي ange. À la forme négative. Ne, خاطر ne pas. الفورم معناها négative. Ne se place immédiatement après le sujet. Ne dit immédiatement بعد le sujet. الاسم معناها. Immédiatement après le sujet. Anatole ne. بعد Anatole جات ne. باهي. Immédiatement دي مباشرة après le sujet. هذه page 45. تو page 46 lecture هذا نبداوه وحده. هو موديول نفس الموديول لكن فيه إكري وفيه أورثوغراف وفيه غال نبداوه وحده ونعملوه وحده هذا. ربي ينجح الكل. هنا بالنسبة معناها لا ديسبوت انتر لي زامي ولا لي فرير، الانسان يلزم ما يخممش في المصلحه الماديه، ما يلزمش الطفل معناها يمسخ افكاره بانه يكون مستغل او سارق او يغدر صديقه او الاخ بتاعه، لان في اخر الامر الانسان معناها فما كان ربي، وربي يعاقب جدا على انه على الفعل هذا، الفعل السيء. وحتى مش ربي يعاقب القانون والانسان، اما هو القانون والانسان وربي والمجتمع يعاقب على الافعال هذه. معناها لازمك تكون وفي وتكون صادق وامن مع صديقك، خاطر يقعد بجنبك في الطاوله اللي معناها ما تغدروش، ما تسرقوش، ما تقلبوش، ما تكذبش عليه. تنجم تقول له انا لا احكي عن نفسي، لكن ما تكذبش. تقول له استاذ انا ما نجمش نحكي على نفسي، معناها تصمت وما تكذبش، حاول ما تكذبش وما تحكيلوش ياسر على عائلتك، معناها باحترام. هو محترم وانت محترم. بالنسبه للاخوين ما تتعديش على رزق اخوك تقول متاعي، لا هيك ديريكت تحطب بجهنم على البلاصه، بخلاف انه فما قانون يمنع الشيء هذا، معناها العقاب هذايا السجن وحاجات اخرى. معناها بعد اللي بلا علينا لازم تكون الاخوه كلي ربي راضي عليها وكلي ربي يحبها واللي العباد تحبها، واللي فما امن بين الاخوات. ما تقتلش خوك، ما تسرقش خوك، ما تقلبش خوك. ما خوك هنا بالمعنى العام، راهو مش خوك في العائله، خوك معناها حتى في الانسانيه. هذه قوانين معناها لازمك تحترمها من الصغرى وتقتنع بها وتحارب لاجلها انها تكون موجوده، وتبتعد على انسان بهذه المواصفات. المواصفات معناها تحت المستوى، مواصفات الحبوسات. بعد اللي بلا علينا ان شاء الله نكون ربيتكم احسن تربيه، وتحبوا بعضكم وتحترموا بعضكم وتحترموا املاك بعضكم، وتعرفوا اللي هيك تعب لاجل انه كون نفسه، والاخر تعب لاجل كون نفسه. دونك الانسان ما يتعداش، معناها يكون سارق يتعدى، هو راقد هكاكا سارق يتعدى على املاك خوه في الانسانيه. ومآله سواء في القبر مآله نار جهنم، حطب جهنم، وفي الدنيا الحبس. بعد اللي بلا علينا ان شاء الله نلقاو الباهي ونكونوا اخوه معناها بالحق صادقين، واللي يفتخر بينا سواء جيلنا ولا جيل المقبل، ونكونوا قدوه. ربي مع الكل. باي باي.